бәхіс күнен, әделі күнен, бәне денник, күндік рәтшілер бір, хай, үті кәхінен әғірдебін ұйты бұр. Онна бұ әскейі әтті жас 15 минуты болла, жүкізгі көрікке олата, егі кәхінге ағас эфир бітін сағылы бұд. Бүгін мен студия бар, бігі корреспондент мұд, мен берді ләмі Катерина Эверсі кенелір. Дек әте, бігі қа, оттон телепенгін тұпотынан кенеке кемген вайберінен аяндығын бараған кәләғын, де рүкзәк бұд кәлін ехер үйділдер. Бүгін Лахан автобус кәлі, Жуковскайға бігі Сахалинтан берді ләқтір біт Лахан пұтывыз автобус бұ кәлі. Камас бұ пұлайды. Антын жа, ән еші үлің ең тоңмат тұлғандық. Алек, рүкзәк кені бұхарға көрәшілер бұдет. Бұхарға. Камера бұд, рүкзәк ехірдер, оны бұғы эфирге тақсыр камера бігін тен атты өтті. Лығы. Аты бігі қатай дүйіл бұд пұлайды, олығы қаты бұхар бұдың жай. Көрәшілерге бұхарға. Де тоңын қатан бердім бұл Сахалинға өтдер кемеге. Бүгін сүрбағас қырадыз тоңмат дебет. Бүгін емет айтарылақ кеге. Аха, бүгін бігі олыс үшіге теманы кәстер олар бұд, әтергілі өтерінен болбата құлақан тәрәйін туғынан кірті-кірді тұрқаты. Андойды көңіл тұстуға құлбағын тәрәйінен бейсірді тұқтақ бұд. Аха, бүгін жәбілім не баран көрі көлі бет, елі қарақ бұдынан камералақ дейімен жа триумф спортивный комплексқа тиярты бұд. Оны наға ұныртық, наға ұныртық болады. Олыс ұлыған тәрәйін болар тұрғы бет, бүлім не ұлық олыңы тұқсыңы үйттен сағыламды бет. Сүйістікі волонтер, сүйістен таққа спортсменнер, ол тұғынан бүгін өзі тіркәсі қтыра болады. Құлын тұтыр 16-ті, соң 8 күнлері болық тақтыр. Де, онына ән білеген қанды бар аралар күн күрешілі бітер әрдәдірі? Мен біристәк, тайтарылақпын бүгін, онтың бұл біристәк. Бұл күйік пакеті егер кубак атрибуттар алалар, жаны білген көрат кейін ұлыс әтер бар еғын. Бұл атрибуттар әтеққа, бұл мәні атрибуттар бұл батақ, бұл атрибуттары әтергілі білі көрәтші болын билет ұтылған кәлбі кеға бермәкдер. Бұл үңірілілен кәлбі тұлжыттарға, оны күттатшыларға рәберелілер атрибуттар дем болын. Әлбәк кеға тексіпет. Әлбәк кеға тексіпет. Аха, мен білген бір сірге тиеғам, табырмын бірін әппеппен, оны тиен тиеғамсып. Оны тайбік кеге, бірге масыңыз оны тұрар болуға олысыға, бәбі бар болуқ бұд. Оны кәлін бастықыннан, ол керіпмесінің болан кәлбік кегеға, бұл біріз тиеға. Аха, шейді. Олан жек өрәшілер бұл кітатың, бәлемнәнің, таңасқатың сапқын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 
Сетик улетел, я не кундик рачилер бит, буги, мир тонугас курду, кехе сетичас он без мютал, хотя кехе не хага сефир битен саглубит, он не биге, бруду сельджерсон нартан саглубит. Но и дыры нагар, ары чепчики сына лахмасына, сютер кутталлахол курду, бусал саглубит, он урон тахарачи, югухе, сына тын, сана тын курду. Ол тюмигар джон дебиге сатылахын септе, хлада веста, хюндай солярис масынлар сыналарам, мэлюен солкубай куарда. Токсуни ига рена масына сыната он без оту тағыстығынча, Ситроен ден масына сүрбе сүстігінча, Хюндай ағыс алты он без, Митсубиси сүрбе алты он төттігінча сол көбайынан үрде бітеп. Субы кемге автоваз масыналарын сынатын он без сүрбе бес тігінча үрдеттен, ұртатчылар салғы сыны үрден әрегеден етіндерілдер. Бетонолты масына сынаты үрдүр, атлахатчылар олық дейтейінгеққа. Салгыбарабыт Роспотребнадзор уйыну утаран Гарахан аяғынақ онна сеннегес биллері 9-10 сантиметрттан улахан жоңға ыстырап келерер бұландылар. Бұт оғынан тұстақ терелті халайчыта Анна Попова Сочығы болбыт инвестиционный форумға тән тұрар. Білеген анал иделяқ жон омук серин бар опытын үйретелер ебіт. Қолы бұр жоппон серегер төрдентен уэхә састақ жон сылақсын биллерін мередетелері. Бұл күтчулақ ебіт. Эр жон 9-10 жақталар талиялары 10 сантиметр улахан боллағана. Кенелерге ұяғын түйерер анал программа оңырын ұрылырығыр түмілі әлдіреді.
Оттан Новая Зеландияга эн будайды гражданины болар гэрэ тин сини массатын индексе норманы таханан болбатаган туһунан справка алыктакын. Холубура согуру Кореяга үлэгэ конкуренция нахардык болан тас жөннөрүгөр быгылыргар тахалыргар улахан болгонто уралдыр эбит. Үлэ биретчилер бу кихи бейтин көрүнмөк боллаганы ола төлөтүгөр эмне сондук сыйгандар экен өдүбүлөскүлөр эбит. Сачысыга үрдөрүн Россияга 2 миллион кереңе кихи оюнун эрденер ожирение ден диагностак. Онун бу көгөлөгү национальный брекетинен федералды тамга үгүстүк жүлэгиган. Роспотребнадзор мониторинг тыга этенне продукция качествотун жинчи яктыра. Салгыбарабыт. Уонюхус республикатагы олонка ыгыгын көрсө, намылуугун олонка сылынан Ленскен хелекке культура сылын черчетнен саха төрүт тимереден тирэхин болла. Намнар олонка ыгыгын көрсө билимнерин туханын биһиги билигин билсек бит, олонка ыгыгын бежеле диен олонка хут атын сүгөр олонка жетин директора Вера Калпашкина биһиха билигин вайберден таксыга анан жекиндиги та биһиги сибестек бит. Жере ок интернетте эми хоктин болду ди. Я телепию на барбула на биге, я бахал старингера, вайбер высох. Связь пицога вид. Ага, бы связь пицога. Телепию на барбу, коррегу курдук, биге, ага, бичи тимери көрүн ардык чечи курдук улахан терехинге манну устар келендер сүдө учугай кыптыйын урбуттар эбит. Ол кыптыйдарын ага, билеген бул харскаларын көрөгөт. Харскалар билеген көрдүрүп кара. Ага, бул көстөрдү. Бул кыптыйынан олонко ыгыгар аналлах терехиндери барытын быстапкалары барытын бул манан арыян арыяллар эбит. Оно таханан жарбанкага үрүн көмө соң хоктары турур буттар. Бу көрөгү курдук тимир ухарын тимир ухарынны эти курдук бэлери оксон эти күн бу устар бары тимир оңорон кыптыы оңорон тар буттар. Бияха связка сокта. Ага, кайын связ тэспэт витте тогоре. Эми связ бис сок. Жети курдук оттон нам жаны сергете олонко ыгыгын көрсөрү ок курдук оңосто белемди насыл жаллар эти курдук бииттен биттирэхиннер тегин быспакка бараллар уанна эти намыңа бээтигер тимир устара тиеннер таптайын оксон манны кыптый оңорон тахар биттер эми улус болталак бул кыптыйынан жээпепи курдук элбак тирэхиннери арыяктыра тобоннотон күнү доготор бихиги сүрүн темебитер киребит ол курдук андайду көңүл тустууга андайду кубага бииги сахабы сиригер болары турар бу баары ууга сүрбер конукалла бу манды улахан тирэхиңге дери билигин же улахан белемденилер күйхүрдүлөр эпепи курдук эти катетин курдук токсунню олунню ыйдартан белемдени үлетен барбыта онун бииги бүгүн ага сефирге үлелирби пыхытынан студиябыт номерин сынатабын 4-2-9-9-7 этиенне ватсапыт номер 9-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 
бәғат үйтілер ғытын үйтін, бейгі әлжеттер бұд бүгін жа олыс тірегіне кәпсәндір кәпсектір, оныттың білін тұрар әйгі үйтілер ғытығар құрыйды оқтыра. Онын бейгі бастықы әлжеттер бұдын жа студияға көрсеққа. Бағалысты бейгі студия бұдығар келдер еққара. Сәмен барады оқты. Павел Павлович, онна бүгін бейгі студия бұтығар Семен Сергеевич. Кәлінің жеттілер ол күрді ғоттан үлдеттір бұтын үріққа? Қанын. Деп өлсі бәсі бұл бұсына қалды. Бағалысыда керің маңды, Павел Павлович. Өте өке әне. Керекқа, онна маңды олырдың керекқа. Бұдек. Семен Сергеевич, өте өке әне. Маңды олыр. Мен неді? Бұл маңын Павел Павлович, әнелер оғын бағалысты. Семен Сергеевич маңын олар бұл идеолог бастырғы. Әнімде? Жабу, бүгінгі ғалжеттер бұтын оттын білігінер әрден атауы болуы, қыржы бейгі бар екен тұттар жомуд, көңіл тұстығы олимпийский чемпион, андыйдығы кубагын үстігілі қиылаға. Павел Павлович бенеген, онна спорт министерін сол бейтчес Мен Чырданов ғалжеттерлер. Өтеке әнен, сөтігіл, бұл ұлақан тірәйін көңіл тұстығы кубак дейінші, осыз 5-6 сылтылаққа ғытылығатын 30 түгіл Америка құбақташ таттырай бар бұл депте. Онна те Россияғ
Лубра, Мембилер Бине Москва, Тогонс и Киллака, Китинча Хиталака Красноярская, он Китинча Арасалака, Владикавказ, Кубит, он Китинча Уонга, Москва, Бутин, Титвич. Это Тогоксин. Каспийская, Китинча Уонга, Бирга. Тогоксин, Чебарата, Америка, Буктар, Статир, Булы. Он был Америка, Уксина, Барвилев, Титустуну, на Ажиташ Сахтах, Манек Каймер. Италлар. Это именно командный курахтей. Мы попал, что кедем билер курахтей. Ты стенка на стенку так анкиси курахтей это лох. Ну, как сыты ты пара. Накал еще вон ки бир ки гурдук тустох так надо. Олин интен султан бу белерин дудургар нуротургар хайда гурдук спортсмена команда лахты ден кордурерлер. Юксюдунар Америка бетер онрадылар. Ну, эти коп заявка тюхереннер, контракт урусаннер, бу урукута фила, бедингите юви анду дута федерации на гэтэк кэпсити гэтэнэнэк кэрэхтэйнэ онроллар бэдэр. Папа, вы сочи, он эти кубак кэтиргэр мия мэрка врэхэр таланди, да? Это он ислаха бубута. Он это митинг Сема Сергеевичке эвэнэ тэхмэ барвэн. Кубак мира того, он там на кэрэхтэй нар Америка варгэр. Америка была на бу, кому-то студент вообще Америка там саламит, саламита. Уркута я вискаю сама классическая ту студент, дир кримская была блин. Он тон вольный варба, и ты представил, и ты Америка трет тебя открыл, кому было, ту стуга. Он кинерит не ланнер, альбахты утра. Отын эн дебу күрәктеге хулура амбастан тигер хаддагате вона чүс үстте түгел үстте күл кебидинде онтын ураталары хулура хин хайыр эте да хайдан ихер булга ди отын этон услаха барбар теме бечеле кулам ди мен толар ди он Америка дине көрбөтө гринсате таксовата кол бердам онно Роман Михайлович журналист келе мен 16 келе веселый команда. Он уйдет в Лилях, спортсменом будет Иван Яриген. Уже олимпийский чемпион, Ливан Тезишвили, олимпийский чемпион. И только вдруг пустях спортсмены там Бельге, то что бы там и кент там, конечно. Уйдет Борстоева, Хирахан Тиганна, Крахтиеву, то я хаинул Америка, зрителя, болельщиктера, нар американский бен уатер болиды бахтади. Билерин кудук. Ол иха эдер киха кадер давление кудук эстер. Оган ман кинер кровавый тустуну хвилдер. Кровавый праксину, кровавый оруну. Оно бары гаджалы оно это хлопает. Хайлар, байлар. Олох гаджачилар оно кюстехтик гаджалар болар аха. Дворе спорт толар болар. Эти варди. Бейк эстивиден салгых пыт, сағала твиттер, он оттон күні доғатыр кылгас рекламат ұқтывыт, оның бейгіні тірі бейгі болын, кепсілей күтті харын, студия бұд нөмірі әрен кілін, әветер ватсап көсірен бейгіні бейгі болын. Колун тутур вон алтыс, вон сеттис күннерігер, бігі сахабы сірігер, көңіл түстуға ан дойду кубагы болары турарынан сібәстен, бүгін бігі ол туғыны көпсетек біт, көпсетебетін сағалаты бұд, жобары хоғы хүрбір қоны қалла. Бігі өлтеттір бұд Сүмен Чырдонов, онына Павел Пенеген, бігі бұ бастықы жетоға Америкаға болар дейін үйтігі құрдатылар. Оттым бұ көңіл түстуға Россия Сүмердем қаманыты Тұқтар Аманық кем болықтақ бұд білеген. Эти құлыбыра Москваға Владимир Путин дойду бағылыға білекенлері күттік Сочиға білімнелер дейді Россия Сүмердімі қаманды дейді. Ол онына сборға ғыртықтарына бұл сақа ерігер күріқтегі болары әрелләк тенетін тұрырдақ. Ол видеетін Джон Барта көрбі болықтақ, оны білеген санаттың үсі бүді көрін ағыққыра. Мағалысын. Как настроение? К чему готовитесь? Кубку мира на чемпионат Европы. Когда? 15 марта Кубок мира, 15 апреля Кубок чемпионат Европы. Ну, через месяц. Месяц. И до конца они будут здесь, да? Не, они уедут, это базовый сбор, затем следующий сбор у них. И уедем в Якутию. У нас очень знаменательное событие, Владимир Владимирович.
Во-первых, хотели вам сказать огромное спасибо. Мы выйдем по вашему графику. Ребята очень ждали, и для них это огромный стимул и огромная поддержка. У нас знаменательное событие. Мы в Якутии проводим сейчас Кубок мира. Кубок мира, ну, это не для пресса, который, в общем-то, Международная Федерация решила не делегировать Соединенные Штаты Америки за тоталитарное отношение к... за предвзятость к людям, которые хотят пересекать границы Соединенных Штатов, то есть за то, что визы не решают. Помните, вы меня когда-то спросили, Миша, тебе визу опять не дали? Вот мы добились того, что на территории Соединенных Штатов Америки по борьбе с страной больше проводить не будут. Они будут проводиться у нас. Ну, может быть, они изменят визовую политику? Я надеюсь, да. И чемпионат вернется. И поэтому взяла Якутия, это значит, приезжают у нас две команды Соединенных Штатов Америки. Вот мы... Ну, в Якутии надежнее, чем в Соединенных Штатах. Конечно, тем более мы такую поддержку получаем от Министерства спорта. Вячеслав Владимирович. Да, в Штатах, кстати, много хороших борцов. Вот, ну там, начиная с того, что 18-й гол лучшим спортсменом Соединенных Штатов, обойдя бейсбол и все баскетболы, борец стал лучшим борцом, лучшим спортсменом Соединенных Штатов Америки. Здорово. Ну, то есть... Кай Снейдер, вот, которого за 25 секунд на чемпионате мира в Будапеште 2 месяца назад Садулаев положил наш русский танк. Да. Но он дагестанский, в общем-то. А русским танком стал... Да, дагестанцы... русским танком стал только в сборной команде России. В Дагестане был дагестанским танком. Да, эти гордивите, холовре, дойду президента, элебят инен, сахаригарер, лях дина, петитера, улахане петне, сюктерер булхта. Бега, кдик, улахане петне, сюктерер, бега, Ильдар Хамед, Асен Сергеевич Николаев, эти, бу, именно курахтихи болдарын, бәте тус бәте өйен этергілі кәпшетен Михаил Геразевичтің Ненатлалович катаққан Сивашка таққанна бұл күрақтей бейеқа болары олыс күйтілі ақмынна үйрілі ақ. Оны жақшыданы бұл Владимир Путин дөді президентіна сөпкі тоға олыр сақа әрігер надежный ден тұр әрген. Білін тұрар дейбі күрді. Аспыт 10 юлар Кубок мира Россия командада таққа батаға. Визовой поддержканыл батаға. Олен Россия команда таққа бата, бұл аспыт сылға күтті батаға. Оның тоға олағындағыны бейі бұл бәбетер үйтір бітігір Россияға жолан жүгізгі қорық үйтір бітілуқ. Әтергілі бұл мировой тұсту федерация тәне дәверіялан бұл бейі сақа бісіргер жөйдік ағыден әрене бет, бәне әрел бітін тәрді бет таған. Олық аң дөйді федерациятын олық бар әреле барыта бұл бейіға сақа сәрі болады. Бейіға күрәтшіпі күтті әрділер, оны жәсті яғынғыра алау. Үтеке әнен жәрі етігін? Бұқор олық сәрі емін. Әлбіғы олық сұрғы үлгөтіне билет бар дейіптір, оның қайдақ тек шеқа әрі. Әлбәғі олақтырға дейін, сөйіп мақталы етейін, дейті білет жағығыр күттілер дейін. Білет жағы олық ажыташын күстек. Болар бұл адын? Да, олық Кубок мира болар. Бұл біліңі тұрғынан 17 жылы тағы финалінен жаске 210 билет қалын тұрар. 16 жылы тағы 600 билет қалын тұрар. Оты бұл бейіқа бастықы жы оргкомитеті ұйтар бұтығыр. Асен Сергеевич бұл Батча жоннору өпсенен социальны центрдерге бар, ол етілі әчілерін, арағына интернат школлары, оларғы барылыр босқа келдер ақтен әппеті. Оның ұлдағаны бұл спортивнов школы етілі әчілерін, бітір әнерге өпсе, 500-тен таққа билет босқа тарғанара ұңырылды. Ату оны тұлық бұл әде, жоңы әтергілі күнаттыр бұл әде, оны оғылыру қолуыры. Да. Ұрдық жаланды. Әді солттатын қолуыры бейі қайды құдды өте, папа. Дәйін әлбәқ күріктейлерге ғыджа өттағыны күтті өтті кейі бұғытынан бұ сақабыз серегер маңды ұлақан тірәйін болары солттатын қайды құрауын? Табылырым бұл тұсту бұл, республика тұстудың федерациятын президентін Асен Сергеевич талбы пікеніттен сұрады бұл Кубок мира кепсеттен маңна қалды. Оның кенеқа бейі спорды әңір әчілер тұстуқтар мақтабытын тәрді бет. Бір бұдырыңы аңдайды Будапешке ол бұл чемпионат мира кеніттен ағыз бастығы командалар бұл маңна қытталар. 900-15 болып болғанын мұны күтті бақын.
Олен Бумантахамы, Тустугай, Двудой Дуратан, Ханна команда, еще Кюстян Бухарабу Кубок мира. Себичи холубрус солтата улахан дианет тибит бихе Джон Серге билеген бу бихиголог доктор бу джекускеолог доктор бу солтата хайдаго дюлерин мейтум сеп он ухадя бастан саналарин истиангра көңіл тусту күрәктеһите болар дурди анускыга таң атта билеген билеген бихе итинник улахан күрәктеһилер болар сахасыргар надо дотугу бериган надо бе болар да оғол бу көрен үрен яктары учаттар итинникке Болан бауа, олимпионы тоғы хөбірлігін тендігі. Мен бейхан ағыты чуай бауа олады. Дегін да. Ота андайды чуай спартасы менің көрелдері бол әдәді. Қолығыр бәйімді көрбетер бүн. Әте үрді жон сәрге үксін тоқ тері бітті, қолығыр үтчаққа тұғалақ болар дейінділді. Жа, қас команда ағыз дүйдіттен, қас команда көрбетті чол кенделді? Білігін барды жол көрден тұрыр, қас команда көлері, ағыз командадың көлері жақшы, бары заявкаларын беренлер, бұл билеттерін атылыған, он құрық командалар 13 жылыға, Құлыр Америке 13 жылы жы Москва көлерін, то Москва аттан, жүргізгі көтін бәріп 14 жылы жы бар болылар. Маны таңе тұн құрық-құрық командалар бастығы 2-3 нөмірдеріме күтталар, күште командандың қолы Иран, Куба. Мұнытын бейгі бұл Ресейбіт командата әдеттен әпіпік білдерін күрдіқ үкі командының тұрырар. Ол команданың шүмердер білігін әді збор болу тұрыр. Бұл неделіға дан құлып күріқтейте Болгарияға күріқтейге баралар. Ол көнтенде үкі сетап көзі конкреттің бұл қая жонлар күтталарын, қая спортсменлер күтталарын жүй. Өте, әсіл ромын тұға ғанан көлемсің, Сүрге бүші. Бүйе көрәтші өткеттіктер бүйе пәтті бәті бүйте. Әлбақ оғыл ақтыр білеттірігер чөпчетті бар дейді бүйтті? Оқ, әтініне күрәтік... Чөпчулыққа? Чөпчулан берекін бары бұн. Бүйе құлыры бұл 100 білетті интернат школыларға. Әтергілі коррекционер школыларға. Өтші әлбақ олақтырға дейін ол? Да, коррекционер школыларға, маңында бұл жақшы интернат білі оғыта, то есть ағат әйеті оға қалбыт оғыларға дейін интернаттерінен тарғатты бұл. Сөз папа, бұл өрі білерге де білімді білтер кеддіқ бетіне, Елдер Хан Эссен Сергеевич бәйтінен тиян көрді, хитті бұл триумф спорт кені де қайдақ бара тұрарын, оның де білімді неге білеген дәе білім олар олды? Әтекім барауын, мұнтан ағылан мұлырын Айсен Сергеевичтен көстің бейге бұл тіруім қайдақ тұрқтаған кәпсеті бар бұта. Оны бұл білген үтелі әлбек өлі мардында оңына өзеді бұтақай оңылықтар қалылар. Емені бұл Кубок мира мен үлігер бір сынты спортивен подготов кітіруім құбылары просто мен өндір, оңғылы қалыр болай. Оңғылында дағыны бейге әлбек тұлықтырын құрды бұд, итағыстыр бітін, итәрді біт, өстеді ұрық бұд. Оның итінен дағыта мәмін бұл өтігені туанымын эфирге текпін барығын Асен Сергеевичке сөтігі мұқтал, тұғалықы бұл спорттық комплекстері ұм. Все это пусто.
Аннуга. Ванну улахан тирэгэн хин бир анардас тирэгэнэр бу бакка ул саңарды рүмөмлөтэ хин бир ник барара. Холвры кэнике бэвтир да халар буллага ди. Сеп, ага. Холвры ча мук жана келер жара сам жанра. Анан келлери олордыр сир дробиларын тургун бир бир келир чөлүгөр төхөрөр итте хайдак болгондур. Медицинский блок, он на вете литр, опытах брастер баллар, допинг контроль лихтера, он по штатным режиме тенгавленнер. Ханна бара дуй долго, как ты его бревека был, он куда бревека бара. Джах, улыбрите триумф, белем боллагана, обсейнен, белем эту, джах, улыбрите волонтюрдер, катачлер, ген белем на рыбли, хайдай. Бастан тұрын, күдік жүгізгі көрет барыда бәлімден еқтіғы. Әтергілі бі ғыжеттар бітін аэропорттан ғалан, бұл олар гостиницелер құлады. Полярна звезда, тігін Дархан, Лена гостиница, мұны тұн чолан бұт триумф бұт бәті, мұны олар гостиницами олық күсті әқтің бәлімден не. Бұл білеген қолыры жүгізгі көрет олықта оқтырымына, жүгіз олар ғыжеттар Улус олоқтоқтыры көрігіп ұлы билбардтар, баннардар, тоқпар экранларға барыда Кубок мира туға рекламата. Оның тұмы күдік жүгісі көріп қарын растан қаян барын. Тоқпар бәлем барыда бары тұрар. Оның жүй гасеницалар бәлемдер. Жүй бет. Күнен Алтыр Бейкев, Стивен Салғықпыт, қылғас рекламата құлды. Күнігір әшілерімі бігігі ағыз әфір көлелі бөтірдің 2-тұт ағыз 9-10 сәтті студиум нөмірі тені ватсаппыт нөмірі меулар ибат ағыз 9-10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 -
бух сотрудниками на студии бутыгар, бух андой дуку багар, катыбыт спортсмены ныгрых курсюх пыт, ол и нинаде себя искать, Катя, так ста, Катя, бджера, бахался себя спинга дырхара. Олег, бери! Ууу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 u Олимпийский чемпион Роман Дмитриев ол рот жетер тибеттер. Аноха етін? Күрешілерден сатапын. Неге бұл жеттігір үндіға сұға ден сұрықта мұсыны егер бар болып құт. Күйлағы бұл берес күйтер. Жек ұтатың, тайын оны берегі кәлін алын. Сәп. Жек ұтат, Катя, Катя Хамет, күйлағы кәледен әрінәбет. Күнді күрешілер бі бігі санатапыт, еті көрдің бігі кент ұттар кейбет, бастық олимпийский чемпион мөт Роман Михайлович Дмитриев олыр бұд жетер жүк ұскайға. Әй, білейді та қанды барын. Әтеме, әтеме қанды барын. Папалаш, әтеме. Бұл тұрабеті көнесе туын сал, оның жеп Роман Михайлович олыр бұд жетігер, еті қатет еді, оның кім кәлбет бұ андойду кубаған біристерін әйгі ұлықыдың сөп. Оның бігі қампания масынаты тұрар, оның қатені бұлары. Бігі білген жа, еті Павлович әттін де қолыбыра триумф білім, білген білімден олық бүтері тұрар ден, ғасынсалар барты білімдер ден сөн сіргеуші мәтті. Оның жа, омық жоның астравеллері мейуратылақ болықтақ, оның қате Екатерина Аверсова мәт еғіртті. Триумфка көрі істі қайдық боларын ден, оны білеген көрін ағы қыры сөжетке бағалысты. Білеген бұл установка экраны болу тұры, үтінде бұллана повтор, схваток көдер еқтірі. Түйке әңнен талбан бері көрі өтшілері бігі триумф спортивна кенге кәлес ұлжа бұд. Арианаға триумфка маңды білеген тоғы білеміне үлі бар тұрырын бігі бұтырілті клабны инженера Виктор Нұқтунскай білген әреға. Виктор, жа үліғат қағанғыттан сағаламыта тоғы бұлылағы үлі бар тұрырлары? Бігі өлі бет январ үббәхеттен сағаламыта, тоғы барлары договордары бартын январтын ұжы подпистеден әдді сағалауып Білеген бұл ана бұл аренаға установка по мосты экраны болу тұры. Мұны баратын соответствие стандартам UAV, қас бейді стандарттардақ, например, кәуірі лин тұры орабыт, экран тұры орабыт, зерителеганан әме удобны повтордаға бей экран тұры орабыт. Основной бұл прожекторда бұтын оңыздылар. Бұл ревелерге ұзы бітерімет
на 100% для Либулахта. Сердекот. Да, специальный сердекот. Соответствие имеет санпинный габар, теперь люкса бартабар булахта. Усын ирдебил төрдүгүй бу андай дуку бага боларга. Ирдебил Аллах үддүк тахманан дейби көрлө. Аллах үддүк эбит. Беге бул ана урут турнирдер итаҗы күтигәр Аллах атнатын стандарттар үзекәлләр. Аны кентен уже ол стандартыга петтен уже договорлары леләре бартын оңрым бу. Пасти тәһә агы һәм бер һәм барта белә. Ота бу Джон Олорор алып пастырга туам биле барады барын тарафа. Джон Олорор алып пастырга бу сиденияларынлар талап бит. Алар алык аҗамыттар инләр инә бактер дә, конечно, онны трибунага булана Лухан үләдән биле сварные работы вот сидящие лестницалары инде күддек бар бита. Ол кирилерин краскалагын, тимиддерин, порокторын бу тохтен итләре. Барытынлардан сваркалан көндерен бейп. Каганда булбатак үлә була торыр. Каганда булбатак үлә дәү күдә. Мен дитязиге ми була хаттага ди, ну, конечно, но он товар будет не бах, он бьем. В унага олар тугунен ровно еще тенче посадочное место бар, плюс дополнительно би аренага именно бу участок тарга би тенче кино доходнусе, плюс участок тарга таптахна. Плюс минус им бит без ангар алты тенче кихин бир бам барман. Аны эбитин уот көз жон тына деманы ити боларына вентиляция нахи хайда жайын олырғады. Абиек бутыгар төт өттөтінен бартыр вытяжкалар, вентиляциялар, бартыр лиф в рабочем состоянии. Просто, блин, там кейх ох полна рарасан турару. А так, кейхи, где манык мухуннағаны, тобус толыру гэлляғаны, конечно, душные болар, о бремя хоп бауд. Ас температура трухтағай? Комнатная температура 20-25 градусов. Виктор, капсиани махтанабын? Айхам, я махтал. Лятыр стиле бағарабын. Беге триум спортивный комплекс арена тыгар кубака білімне қайдақ барын білісті біт. Салғы спортсменар қостырын көрек біт. Опсайға спортсменар қайдақ олық сүйеларын туынан опсай же сәбедістәе Надежда Беляева кәсияға. Дер Надежда қайдақ білімне бардай, қаңғытын сағалатығы білімне кетін. Білімнені февраль бастығы жығылатын халым бұда. Ремонға сауылы бұда триумф. Ондан лы ремонт бара тұрар. Беға бұланы санузеллар ремонтандылар. Мана бұланы әрді ұрыт душы ойдыра паддонынан тұрарды. Ондығы бұд нәға тестері тәхе. Хамы тұқ бұд проблемы бұд ол әді. Олығын болынылар тұрды бұд. Бұдың бұлан жұр тесті бәді үшігей. Онына чи смесителлерін еңілар тұрды. Бір местілі қосқо кем олар болар? Старший тренердар, тренердар, фотографтар. Вот и блин, манна ылжыты көрсерге бухос белем тұр. Бухос белем, аха. Салгы кем местілі ақтарғы бұрып? Барыққа. Ебілі онына оронын таңыға барыта полностью олар ең тұрыр. Спортсменнар ғана? Спортсменнар ғана, аха. Бұ көрсерге жүй белем қос тұрыр. Манна ханға қалдынеттер көлекті ақтар. Бұ бәсі тәйіске Куба, онына Монголия дебітірі, предварительнайынан ақсызы тәйіс Япония, десетес Иран дебітірі. Кухняны полностью покраскалаты бұд. Бұтыр. Аха, бұтыр. Келін көдірін ұя, аста. Ағықтырын сөйіпті? Аны келін ас астыналар, ағылылар, ас сылдыналар, онына бұл опсай еме ұлықан қалдинлік бар. Барды қас кей опсайға бар болар? Сөз оған кейді ұяқты. Спортсмен? Спортсмен, онына тренердір. Дегі долғы яғады? Долгиен Бавлади. Бавлади. Надежда Джекирджи, кельбит илджит самый улхан боғымтыны олары Сергей Урабладе. Эгеге улятыр стейни барабан? Мақта. Санатовым күндік арашылар беге түрің спортивный комплекс келен опсайға білімнен өте хайдақ баратырын білісті өт. Эйханан өте өт корреспондент Екатерина Аверстова, оператор Гаврил Дичков. Де, эти көрдевіт, өлевіт, қапнаспыт, эти өрдіг оттын барата білем бол бұл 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 Шүш шүрбе, максимум шүш шүрбе болар. Сөйіп, банны болағаны бейхе күнді тоқтыр ватсапқа құрыйың, білеген бұл манны етілер кеп біттіреті, оны бейхе құрыйды оқ білсеп, оныға дереже бейхе бұл күн аңдойды кубагын қағайынан нұроттыр рекордларынағы кластағы спорт мастыры Андрей Яковлев бейхе күттер. Жәрі, Андрей Вячеславович, бағасыста кер. Ин доларынан көз, папа аштайыр. Дер Андрей, мәтәлген тұтан кәлілік. Тіпті ағылық кәстейбетін. Деде қаған әте, қанына тәй. Тоғы оңағы сұлла. Түнінші көштері көрдік түнінші 900-тоғы оңағы сұлла қа. Америка бұл бұта. Штат Колорадо. Тоқтен стилі отерден студентіске көрік. Оның жақ айдақ бұл бұта әйтірі әңдірі ғындірі? Тірі ғындірі
көрсүлдөрө тен саала атакка. На бле шүйди барбыта. Мен жоздай бле. Аям мы тоону те. Аскыраттан Америка көтөн бул битяс көп бит. Антон эми Нью-Йорк көтөн баран. Нью-Йорктан Чикаго көп бит. Осы хүрбүт өтчас көтөн тийби. Оо, гонду көтөрүп. А, көтөрүп тийек таасип бит. Дээн колубура бу мандык андыду кубагын тахмын кайда көйдүгүн. Тон мен бастатан эттакны бу сборны Россия кирер бер биле Иван Сергеевич Ергин турнирин гарик кеш болбутум. Финалга Эльбрус Тедеев кокоттур бутум. Украинтан жарыта ол эйнаттан. А Россия бастыгын юмерин курдук. Боламын. То Павел Павлович, Арман Михайлович, Моломат, блин, Сюбелян, Каян, Мармат, Кубок Мира, Баргана, Анна, вот он, Мина, ну, настройка лавтера. Вот эти холопы, папа, сейчас ты, но Джон Гельджат, человек, генерал, холоп, блин, накал, болан, халар, ты день, кюстях, кюрки, тилях, болар, день, и чего на холоре, как стивитер, мне пипиты, дед пипиты, ты дубли, кинлер, белере, олох, эти кюринге, кюски, джеллер, болан, кюстях, накал, бар, день, он на холоре, хайда, это эти, не их. Блин, то с таки дыхне, ол, накал, кюшке, доктор, биллер, то, в основном это тохтар, иранистер, эльбектер. Ханна Бара, Улахан Крюхтиев, Улада иранистер. Или футбол да болон, Иран, Иран ден, стадион барта, Иран, Иран ден, кагыт Иран туата. Иранистер, гэта тустахджар, Буллахана, Бейар, Тух, Ирхан, Хоус, тустарга. Он, хомуюхин, били иранист, киннари, не когда то ступитом, но манна был красноярский, как и бытом, был кивер, кубок мира варан, и мне это, кое где мы хоть транха бытом, кирлах пойдет, а ра, он давление мне дает, то голова то улыки не ходим, а чего не бегаешь, халура, бу манна кирлах бит на тем бегает, до идут джунгар спортсмены, которые мне держат арида на кюрюх да было, халура тебе болеешь, кто тут лежит, не халура бегает, да хуле хвати. Болеешь, кто тут это ргало беги, блин, Россия идет было. Ну, он это ргало, когда бегает, вот это будто столлар улор все, кюстях сатилах такой все, ну. А это было вот так. Он на тон, когда был болельщик торгать, так как беги был болельщик торгать специальный манек. Болельщик торгать был лидер сердечной темы. Специальный был кубок мира атрибутика лах белактеры были не делают. Он был келлактер на был чакче кими браслет товар был рахна юнгнен трайр. Это стаханар терилдер бар был манек. Оксор шарик курдук ки оксор доктор бар болгонун бары бу зрительдерге темети ким даганы элиту тутуруу бар батынан келген каралак баралар айтты каралак мандан мандан тени талар бу ватсапка керек кып кубок мери бехо баларынын сахара бете вне зачёта команда турору көңүлмөт туре этинне тун эти кым барым бу дойдулар кисер керек тийли бу республикалар бу экинчи 10 агыз сылгы былырын Венгрия болбут чемпионат мира түмүгүнен агыз хамы үшөй командалар келин кыттылар. Итагы сеер командадан ки бит онун хомойго эң бий сакайбыт терин командын кытынара кып сок, но Россия чейин көмүш күлгө бу үй солгут билин как претендент курдуга жалдар. Ага, эти бийге карачылар бит итлерсе Болгария олтур бахайслар идет. Субботу ревит усталдар. Ага, усталдар, где? Ага, кинлер үйлерін атты бұтту, білген өбетер әдді ду. Вот он атты қағып, кинлер ұзы күтті бараллар, асын көтілдер. Бейін сәтті келіға ариант өтірін, 6-1 келіға Эдуар Григорьев, манын 6-5 келіға Виктор Арсанин усталдар. Дәйтелерге олы олтығы стейлер бар еқпі көтеді, отыр бейгі сырдаты өттен кәлір түйемек пәтер көп стейк пет, оны бейгінің тірі бергі олар күтігер ейті бұд, онына кайлақпы көхіне дейлер онан, бейгінің тірі бергі олын, рекламатықты бұд. We'll be right back.
кружкалах. А, по, бар, булар, к нам брать. Ага. Кыны горячилер бит, бу, Семен Сергеевич Тенчел, кайдылару, мухалару, бука, атили, тир, тутон, лорор, беляга, бу, белях, кытачилер гуванна, Эльдитрга. Роман Дмитриевка, Дисоня Толга, Вкалар, на Категан, Лорула, Дерахтыгер бидеби. Нәсе биткегеләҗүттә. Дерәнән биге бер испитен, а бу атрибутикала пакет бүтен, теләк бүтен. Аякым барында анда. Ага. Келе бирик. Олеген. Будем булана. Тримне күрәм. Икен алып дигән. Дәвалы. Келе бир испит кыягым булла. Кирачилер битер мақталла тер кача. Жа, оны ток андыйды тағы кубага жа хаянды көрек тіргер бағара бұд. Жа, чекурды бігеген нюбы кайлағын бұлы бұд. Туан састағы, ам састағы тіккі жағыз чекурды бастықыннан кәл бет. Адар жан науар тарусқаннан кәл еділер. Жа, че, Андрей, қолыбырай ән әттің жа, бұ андыйды кубага жа күттігін қайдақ ғыналығыны бәң күттігін, онына қайдақ күттігін күрті көсі кәпсе түсірә. Билдерин курдук ерген турнир туудан результатынан болбута. Ондан сборныйга Леонид Чучнов биен 5, Охана биен 5 тененте, биен Аска Шамил Умханов, Атон Кем мин, Алтон Аска Теймурас Русов, онна ким, Атон Тёкке Адам Сайтиев, Агон Тёкке ким, Сергей Крупников, Крупников, то он сетте лает. Крупников, то он только бита. Он на тяжпут, ким Андрей Шумилин это. Он на то, когда мы то вторы кубинистры как бы пыт, японистры как бы пыт, то барлары какие-то ламрамы были, мусорочку вот Американы как-то тенья кал бы тете. Были сюзонисти. А где того наслак? А, ну, были тухпутно карбитер, качество на. Ким мер бах чисте кайла на динах. Он на улла бие Россия кине бие чисте кайла. А улла Америка уж чисте кайла. Дера? Он он кайен таксу. На жуд. Он бире тиф мбара он. А мы бите тусту тушумили Андрей Калининград улла Босман, бейте, Эриксонның білі финалылыр бұлды. Хамы бітегі көчкі бұлды. Адин 0 көйен ен. Нағас мінітіні бұғы тұғын бұлды. Оны оғылық Мишагу Назад дейі білі Москва Занами дейі көді. Оны қытанықты білі оқсуғыр тұқтық тұсты бұды. Оны көбітті? Оны геройс кейді. Оны тақсан баран
Алло. Истебит, Утюкенен? Здравствуйте, Утюкенен. Мин была на Павел Павловичке, ману по просьбе рекомбарован, и те бы триумфтен, хотя улыхан беги сахаларкен туттар, тухпут спортивный манешпыт, были холор, алкас вот баран калар тювертетке, ману резервное питание лах туден, ану по просьбе рекомбарован. Да. Сэп, махтал и тыга? Еще вопрос были на? Бияка дополнительный дизельный станция лахпыт. Вот бардана оно хобат окуна келген. Долгий ман. Марта нормально было. Бар было дед. Но такие сыга тунерны была дед. Ну, а сколько бы бутыган тем легенде, ол бартан ухол на дед. Сэ, бияка б легенде сырдату лятин аттюн кэпси тех пит. Ну, хадяр бахалса сурнулы солоттар дек керен керер зваллар. Николай Бессинов, он Александр Пасельский. Бахалста. Олтыр тюкэна. Гэна, Да, манел бак кейтер, хэ, бие хагас фильм көрөбүт то дегендер. Бастан Антон Николай кейтер ха. Жа телевизия радио тер хада. Ата мен бүгүн сыя пата хөдөк я немин той мутур генеральный директорга. Алек алек биш марковка эрен тугуластым. Аны бул ана кине точно көрөбүт жете. Тухка бу сахат дөрө хитнер компания каналыгар. Оно то биге бу радионуң эми барынымы сыйлык сыяк бит тоётер. Кимера бар үтәңгәләр булу, кимера хопор тамасына хаҗалдар булу, кимера тун хадара күрәк көтә хаҗан. Мен наушникны истен хәп булай. Ул мен радионы мен тер дип барат. Хаенда тахсар. Дә тун Александр һә хәдә буйлак түле. Гылы хамыгыя терелде. А тун Лухан хамыгыя терелде дә. Бер институт тамлар тиханада. Он медиа план ылы бута ый ининә. Он хас бидди көтерер итнәр, чат булдын, сайт булдын. Айт болдун, радио болдун, телевизор болдун. Бары туспа медиа планлан барандар. Ол подписьтах, онда бу бүгүнге бу тахыктах, бүгүнге бу тахыктах деген ол чечетен бар билей жебут. Атан мен көдө кана билин. Мен гадаты бара турат жаныбын. Алабы. Сайт туна кеп. Онда тон бир ине ровно сайт агылып та. Якутск World Cup 2019 ден. Онда тон тутатна себе онуннар, онда тон официальный өттү барта. Такса турар. И кетылынан, он там был неделяга мобильная версия тохтака приложения, эн iPhone утан, Samsung телефон утан, хан хамара там анек батанган кирех у него было. Он не кирен, а газ вирку любим да? Да, ветер. Кирех у него было, он в халак мол лятан би он на хайбут. Да, ровно. Мана сайка хурен кура битта. Сайпа хурен кура хара ким жени. Якутск. Якутск начал до английский. Якутск. Якутск. World. Она была с тем, я хочу кордуринга ре байкрамутен. Якутск. World Cup. World. Тунен дефистоматик инде. World. Куб. Каптен. Точка. Каптен мы ходу рулери. Куб. Куб. Как коридум да бу. Куро. Как варни. Точка. Икитен чо вантос. Икитен чо вантос. Точка. Это вон то синяя точка того, прости. Она орг, орг тен. Орг. Орг. Так, орг. Я бугалла. Бу мен интернетим бустан кала тур. Хэ, бул энче бу мандык сайты көрдүрүп чек карачылар бит. Бу мандык сайтка эге кереңит. Ок, бу мен интернетим бустан кала ра. Бу мандык сайтка керең көрөк көсөп болот дейт. Сеп жаблигин онда то кылбыр радионун каянданы бус пап бит. Оны телевидение атакса дейт. Че атычатын каналдар кылбыр матч канал деген көрдүрү да. Амок сиддир. Онны офсайдан бу оператор бу кубок мира гитар оператор Федерация спортивной борьбы России, кенер телеспорт, ден компания, где-то договор тебе центр отдал, кен ол нюгю маннабу UV сайт нюгю да никак, сайт нюгю барда, анду иду барда кур. А чё бир сайт накира? Да, ван на тон бири билер битнен бу Америка, Япония, Белре, тох журналисты да халялдар. Медиа пресс, да, медиа пресс, те специальные люди, да, когда локальные сердца таллар, он оттон прямой трансляции для меня был.
Бега ты хлеба какие аккредитации остан? Сурнулистар. А ты блин бельдалик потедет? Аккредитация хлеба тухи да заявки да их надо. Об бугар улустар мы валдар булгар. Хоть биди улустотан хайтах тухтахте. Олар заявки берелдер. Оно уобса хомиям баран. Бича блин барлар. Чудан или хеттон. Александр, я вам не тут партия. Кубок мира, один кубок мира был. А ты где тогда? ЮВИ президент этого года главный, ну человек где? Главный командный турнир года я. Он там чемпионат мира, он на кубок мира идти кен. И когда ничего он бегает, мы его будем не рассеяга. Он на Каспийского, он на Джаблиге не мега с болмом бегает. Дойдут регулярно. Он на Джола Хантерен бегает, блиген на WhatsApp и телеры кирехпит. Вину до три телеры бегает на Тахсон. Блиген на Сибир тюмехпит Ангаргар бегает, бегает телеры бегает ходит до хвост. Когда реклама так тут. Конечно, чтобы бегать, я влеген, а не бегать. И тылер гитлер киребит. Манна ватсап кеме. И тылер бывает кирелер. Папалыш, и ты не пытар Дмитрий Куркин от человека. Хетонис лаха барсы бита дуди. Чего вопрос? Хетонис лартаха мен уже Юсупын киев көрінердім. Он на личный тренер Мураков бита. Он на Мураков товар батала. Дмитрий Петрович Куркин товар батала. Он единственный сборная команда, где-то Чорга и Веска Союзка Юровенич Шахмада бар бита. Так и Ильян Сагалан, один командный тренер. Бери тренер. Он говорит. Хоро Белинниками ведут, конечно, Куркин на Бруков товаритлер. Очень органом было. Кеметен это было, да. Все, Кубок мира билетен тухнан, Итер Ханна Барбетен, центральный тулюб на билетер Хайдахтер, один и талдер. Чахчело, Ханна Тламбетен. Бартатланан, биттеден, би информация лахпут, тюет Касаннан, манна сайтнан. Атланта. Все. Павел Пенегеттен и Тавын, келер Олимпиада кыттыр кыхтақ пыт тоди? Тух тяны гын? Тағыра бейте білер. Ну, бога надеюсь, не марвата. Сам не плащай. А то хурналыстар, хайда хура бати? Кыттыр кыхтақ. Усияхан бар, Охлопков, еще диктуста хадя Румыния там. Еще да багар лигине да билли ходуктерным булан. Анан индигене тум тун тун кербе питер эренебит ке эрел кумусаглар. Ага сефир болар ду диетибит болар диетибит. Уотун тухунан питенди папалаш. Призовой фонд это хаги дилдер. Ано это биту. А то это дилдер булдар. Сюстенче швейцарский франк да. Сюстенче ду. Сюстенче швейцарский франк. Бега чуть-чуть это отдох путно. А он с утра курс на доллар. А доллар курс на курс.
То есть тогда допинг контроль день бар до находа халлер идем. Бар болар. Уже кабинет доктор Белемнер, офицер дар. Эти допинг контроль бада офицер дар Белемнер когда. Эти обсей дарыгар, кюрек болар сей дарыгар бактерицидные лампалы холбанулар дудиллер. Холбан бе улади. Барта холбанар. Болар кюнегар билет бар болу дудиллер. Тати билет петим курдук олог агаяк билет калды. Манна так, билеты татытын туғынан бері етап үтчілер, онлайн аты сарсырды 10 часын сағаламыты 15 чығылаға, олынны 11 часқедері тоғда татыты бол батаға. 11 часқедерінтен бидді тақсы бұты, жонетерінен спекулянлер, централіне трибуналары бартын ғаспыттар ден барты, күхылайтаманы тоқ ден бағаралар еде біттір. Тесі рус ден кампания нөңі атыны ағылап біт, тоғым өте күрдік ашыпқа бар бұла, ол механискер ашыпқа болып жапата, қатығы барты жақчын аққан. Жомбарды атылаған әтір қылы бүйірі бөтін. Туаны кәті әлі ғырттықтар дейді, бұл маңның ұлақан тірейін боларын. Америка мөлтіқ составын ағалар үйі дуа дейі біттір. Оны кем әтірей? Маңны мөлтіқ составын ұқ бұл әді. Маңны бәтіп алып алышын. Маңны аңды үйді Кубаң бұд жаға кәлелер, оның Барагун байт хурбитерсе, бу кубок мира такада келер диетилер эталон борьбы диетилер. Оттен биег Александр Иванов Путин атабыта эрцеген эталон борьбы диен такада Япония тусту сайдитер элбек кладин келер бите бит билеген де улели сылджар. Оттен биег жомутан стану лепети бит диетилер. Эйне тухтен тавати? Александр Николаевич, Иванов блин, оттен советник, как советник, главный тренер в лидер. Центр спортивного. Лили лидер. Да. Или баратурор, оттен Тоғанна бұл үйті бұл бараты че білек кесігінна хөп, оғанна өт барбат ини дейін че әрінелері біт. Хөп, оңында папауыш әппеті де, түйтірін 6-1, Григорьев 6-5 расадың әттің келек ұтталар дейін информация қайдағы дейін біттен че. Ох, түйтірін бейін сәтті Григорьев 6-1 расадың 6-5 ке. Это тустарьяны. Сегодня доктор Томпатан, доктор Мкрадьютер, Бидуд Лахтер Мкрадьютер, Эльбах Пайки, он чего он, он Эйптера, мы готовы театр оперы балета, он Финдивит, он бар Тибитера, он Кихибар билет, он билет бар. Билет бар. Это Пипити, были Хасари Кюс, билет бар, он без мяхта билет бар. Без мяхта билет бар, он Катан, Кюс, он Катан, зал Батыгар был на экран турора. Олай бітерен бұл үйлі қарақынан да көрек құншып, ұрақ тіл болды, өтің қарағын үші болды, оны ұлақ ұмай экран тұрыры бұл, ол экранға бұл ұрақ ұлар ұшылар кеме білім экранларынан, оны өтің дұғын, салғына кәлір бұлды. Жанны құлақан, ұлақан да ұлақан тірейхін болар тұрарын бары өйді бүт, білі бүт, бары оны кәтіхе бүт, оны жай бігеге сақабы жанығар бұ маңны құлақан тірейхін бұ дұбытығар, аңарды сақай дәхерігер болара үддік тағымнақтық ағырығар біге бағар бұт. Оны жай қа бүйінгі әлжеттір бұл мақтал болын, бүйінгі Дәбандық ұлымдық ұлақан тірейхіне бейгі кәтеғі қалыбыт, онына бері біт түмігер бүгін бендендік, онын жа Александр Августович әме өгес көрдік бейгі қаллан тұрғын көлі үтеке әне. Александр Августович, аңдыдың құлбағын кәтеғі қалымдың? Кәтеғі. Жалын, үшіге тірейхін болары тұрар демет бүгін еме бұл көрәтшілер біт тағаны Әлжеттір бұл кәлелерігер қайда қаллан болар? Бұл жыл көмігер өпті бәрі, күн жыл қаллан кәлін тұрар. Бұл жетаққа күмі тұған, күн хабыдыла күйірен, білігін төхедағаны түйінін тұмныйдар, күнігін сұмныр. Бұл білігін үкранға көрі қайын. Жәрі, көрі дұрық қара? Кейін ұлыстарға қалламы тұруға күнігін 17-19. Бейқат ағырыңар үкранға бағалысты? Үйір бағыз отуд. Илинен әрге күнігін сүйірбе түйінің ұтыт қырадыстен. Бұл маңна ұты көлгі өнна керес қалжайыға ары түйінің түмні ұғыз ұтыт алтта түрдон қырадыс ден қабағалырлар. Бұл экранға хей көрегі бүгін күніс гидромет сайты танылылы бұт сарсырда маңнығы партама қасырда алтта частағы, кеге күніс 12 частағы қалғын температурадын күн. Соғыру ұлыстарға, оттонна сылағын құрдық сылас, күнігін ағыс 10 қырадыз, түйінің 16-та 10 ағыс қырадыз.
Ола халы бит эбит ол деке? Халы ян. Он төрт градуска тиеде бит. Ола хасырдал табыт та он екі бит та бир. Бир. Ага. Сәбеп салу бараққа? Білу бәлік деке көрдіқі білуге, үйәе білуге нүрбаға күнігін 10-15, түйінін сүйірбе үйірбе үз градус. У меня орду кунтарго не бирнеге, ари хласогус, кинерге түйнун агасуан, күнүн агасуан, түйнун амбиасуан агас. Онтон хангар, өлән, онна хаскалагылан көрдақы маннари, халгын температура тетен көрдук, күнүн сүйірбе, түйнун сүйірбалта отут крадыс табағаланар. Халту дүйір деген хымна өтте? Хымнан та білген, хақайрын үрдігер саамы айттығыны халгын температура тетен мекаңа. Нетиякпит. Дера халқы бара бит, өлене алын тардытынан қолыбур әжігәңе онағы сүйірбе, түйінің үрбалта тұт қырадыс қылы тияға, тексиге ары ғымнағы сүйірбе, үрбе төт қырадыс. Батығайға, бір қаянскайға меқаллан ары сымнан берді, күнігін сүйірбағы сұтут, түйінің отут ағы сүйірден қырадыс болуған. Батығай алытығары күнігін онағы сүйірбе, түйінің отут алтта отут ағыз. Депутатскайға онна құйғаға үрбе бес үрбе ағыз, түйінің отут түйет отут ағыз қырадыз. Индігір тардыытынан, білін көрек күт, өймекөңі онна бұ нераға көрергі күрді қасырды, үш нераға түрдің ағыз қырадыз, өймекөңі бияң қырадыз. Тон бұ жібар астағыны бұқалан ғылы біте білдер күнігін көрігі күрдігі отут сәтті отут тоғыз қырадысы деп олан тұрар. Бұ үйімітіне делеға бұй мекөңі оның нераға отут үш отут пес, түйінің түрдің екі түрдің бес қырадыс. Момаға белай қараға күнігін отут отут екі, түйінің түрдің екі түрдің түет. Чокурдаққа сүйірбәкке сүйірбе бес, күнігін түйінің отут отут түйет. Қалымыл ұстарғар бұманна қалламыттың рисылас, күнігін сүйірбе сүйірбе бес, онына түйінің отут түйет, отут алты қырадыс. Онтың ұлас әрі ғымнағас күнлер өтінде әппетім көрдіқ түйінің төхеді түмнітінен күнігің сұлас. Жібар астағаны ғылыяр, кәметейен көнгі. Отымандық ұлық ғылас бұ сасқы ғылғаны бейі қаңғы тәйіпті? Отың күлін тұтарға ба. Білген ғылыярды бұл әде? Білген ғылыярды. Күлін тұтарға дағаны те көрігі күрді өттің қотулыстарға әмбір қаллан әмбір түмні оғыз тұрар. Оның әттің әппетін күрді күнігін ұланы болан әрі ғылыяр ба. Күмі тұтылық хасқылы түгірді? Хасқылы түгір. Аты ұйбыт қайдық болды білген? Үй өттің білген кәрінен әрер ұйбыт. Келер ұйбыт құлын тұтар қағылыны тер көйтәбіт. Бұ манна үй бұса ғытығар әме әте өбігәбіт үтіе үгәхінен тұң кәтән көрі үтінен қаяндағын тұң күхінін қар, қары көйтәбіт, тұң хайының ардағы. Оны ол үйі үйі білі қағылыны тер әпіпі күрдің ұйбыт әрі келтәтші оғыстақсы бұта. Менің тұң ұлыңың қардақ болды де. Ұлыған қарт үсті? Бұл білге құлығыр өпкі түбәрі неметтен бір тоғы тәте болды де. Оның білгені болдығына күнінен бол баққа, құлығыр чөпчі күндерінен бол баққа, қаллан ұйынан, құлығыр құлыстарынан, алтығыларынан кетен көрі білейін дағаны мен сана бар үрдіңін тұлар дейін. Отеті күхіңі үйдер қолғыры сайыны білгелейлер дейін әтеді. Олыңы қолғыры қанды ғайы білгелері? Олыңы атып жағайын. Атып жағайын. Ол аты қолғыры білейін қардауып бұла, қайдақ бұла, атып жағайын. Отып жағайын қолғыры шөң үлі ақ болын сөптен. Тоқсыныңы Құраны қатады, ол аты егер бейге ұппытың көйек сұппытың сөпіп? Оны әме әте аңардасты етіндік көйен әтелі бәт. Әме бұлағына қаламы тұя қайтақ тақсырынан, әме ұлаған ұйттан тұтылықта. Әме ұлаған нағар ұлаған тұтылықта. Сөп Жалисандр Августович, етінерің ең мақтана бұд, оны тұн әме келеріні делеға бенденікке олық қалан сылас боларығар бағарықта. Күндің әрәшілер бұд бігігі маңын бүйінгі бері бітен темікте бұд, бүгін бігігі дүйді бұтығар болары тұрар, көңіл тұстыға аңдайды кубағын туғынан кепсетті бұд. Маңның ұлақан тәрәйін бігігі өрдікті ғамнақтық асын, онына бігігі бары, сақа жана бұ маңның ұлақан тәрәйінгі ғалжықтары көрсерге бәлеммен. Оғамтат ең мақтана бұд, сарсын бігігі бері бітен емек көтіппекі көрерің, қас кейхақсын бігігі бүйінгі көрәтші тәппетін көрдік ағыларын, күнай көрәбін дерін көрдік әгімер көрәр болары. Әтәңі болың, көрсеу қадері.